Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe rezwenn nou pou linformasion an kreol. Nou get bann tit ansam. Premie Minis soutenir ki zizman Privy Council finn met are a kanpagn lopozision pou diskredit bann institision dan pei. Pravind Kumar Jugnauth dir osi ki nou sistem elektoral integ e konform a bann bon pratik demokratik. Se seki li finn dir dan Lasanble Nasional azordi. Enn nouvo proze de lwa lor violans domestik an preparasion ki pou plis protez bann viktim tou tip violans, se propo Minis Koonjoo-Shah dan so repons a Private Notice Question. Bann examen PSAC finn fini azordi. Sa lane la, plis ki 12 000 zelev depi Repiblik Moris inn konpoz sa bann examen la. Kat dimoun inn trouv lamor dan kras elikopter La Réunion. Ek football, Messi inn gagn Ballon d'Or pou witiem fwa. Zizman Privy Council ki rezet dan so totalite petision loze par Suren Dayal le 16 oktob dernie finn met fin a kanpagn lopozision ki viz a diskredit bann institision pei. Propo Premie Minis o Parlman, Pravind Kumar Jugnauth, ti intervenir lor seans PMQT. Sa zizman la, li dir, inn vinn eliminn bann dout ek bann konfizion par lopozision. Nou sistem elektoral, li dir, li integ ek li anlign avek bann meyer pratik demokratik. Mister Speaker. Dan so repons a enn kestion ki'nn inskrir par PPS Joanne Tour dan Prime Minister's Question Time lor bann depans ki Leta pe bizin fer swit a lapel ki'nn loze par Suren Dayal dan Privy Council, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn indike ki zizman Privy Council finn vinn met enn frin a bann rimer ek bann foste ki pe veikile par Suren Dayal ek lopozision, kot pe zet labou lor nou bann institision. The decision of the Privy Council in this particular case and the dismissal of other election petitions by the Supreme Court or their voluntary withdrawal by the petitioners themselves have put an end, well, hopefully, to the sinister campaign orchestrated by this opposition which, en très mauvais perdant, had been making all sorts of unfounded allegations and accusations about bribery, treating, election fraud and rigging and what not, following their defeat at the last general election. This opposition instigated controversy and protests in the country contesting the election, which all the regional and international election observer missions had concluded to be free and fair. But what is most regrettable in their action is the damage they have done to the reputation of our electoral management bodies. We are confident that the Electoral Supervisory Commission and the Office of the Electoral Commissioner will continue to demonstrate their commitment to organize transparent and credible elections in the future and take all necessary measures provided for in the legislation to uphold the integrity of the electoral process. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi dir ki li satisfe ki Privy Council finn vinn retablir laverite lor integrite par milie fonksioner ki angaze dan lexersis elektoral. 6 300 000 roupi, se montan ki bizin debours biro komiser elektoral pou bann fre Privy Council pou petision elektoral loze par Suren Dayal an vi d'invalid eleksion Pravind Jugnauth ek so bann kolistie dan sirkonskripsion nimero 8 lor bann eleksion zeneral de 2019, sif ki finn done par sef gouvernman dan Prime Minister's Question Time o Parlman sa mardi la. Pravind Kumar Jugnauth dir osi ki Privy Council dan enn draft order finn ordonn a Suren Dayal pey bann fre defans, sif ki kontest kandida bati a bann dernie eleksion. 21 235 liv sterlin ki'nn peye valer dizour par biro komiser elektoral ek res 91 605 liv sterlin pou peye ankor. 158 345 roupi finn depanse par Minister Finans de so kote, otan bann sif ki'nn fourni par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan so repons a kestion ki'nn inskrir par PPS Joanne Tour lor bann depans ki Leta pe bizin fer apre lapel ki'nn loze par Suren Dayal dan Privy Council. This will bring the total to 114,605 pounds and 71 pence, for the office of the Electoral Commissioner only. This is equivalent to around 6,300,000 rupees. I am also informed that an amount of 2,952,500 rupees has been disbursed by the Mauritius Broadcasting Corporation in terms of legal fees in connection with this appeal case. Further claims are expected by the MBC for this same case. Premie Minis dir ki se enn laont pou lopozision kan li pe zet labou lor bann klasman mondial, kouma klasman demokrasi 2022, enn klasman kot Moris premie pei dan Lafrik an matier demokrasi ek 21em dan lemond parmi 167 pei. A enn kestion adisionel PPS Joanne Tour, Pravind Jugnauth finn fourni bann detay lor enn draft order ki'nn emet par Privy Council swit a so zizman le 16 oktob dernie. A draft order was circulated by the Privy Council among the parties, ordering Mr Dayal to pay the respondents' costs and for the amount of those costs to be assessed if not agreed upon. The parties had to give their views thereon by 24th of October 2023. However, on 24th October 2023, being the deadline date, Mr Dayal's representatives wrote to the Privy Council informing that they did not agree with the cost order. Laont. It's a shame, Mr Speaker. It's a shame. The issue will now be determined by the Privy Council. The reply of the Privy Council on the cost issue is being awaited. Mr Speaker, sir, I think at least, si cette opposition avait un peu de dignité, parce qu'ils ont contesté, ils ont contesté à travers plusieurs pétitions en Cour suprême ici, et le seul cas qui est allé au Privy Council, s'ils avaient un peu d'amour-propre, ils auraient pu quand même accéder à la requête, au draft qui a été circulé par le Privy Council pour demander aux parties de payer les frais. Non, ils objectent, ils veulent pas payer les frais. Sa gouvernman la inn montre enn angazman ferm dan lalit kont laviolans baze sur le genre. Komite de o nivo prezide par Premie Minis, li enn prev sa langazman la, finn indik Minis Legalite de Genre lor seans Private Notice Question, lider de lopozision dan Parlman zordi, Kalpana Koonjoo-Shah, finn osi dir ki New Domestic Abuse Bill pe vini. Sa proze de lwa la pou permet protez mie bann viktim kont tou tip violans. Enn ka violans domestik, se enn ka de tro. Linisiativ gouvernman pou met enn frin a bann ka violans baze sur le genre finn port so frwi, selon Minis Kalpana Koonjoo-Shah. Zame avan finn ena enn langazman o nivo pou eliminn sa tip violans la. Miz sir pie komite o nivo ki prezide par Premie Minis, li prev ki sa gouvernman la determine pou aret sa fleo la, selon Minis Koonjoo-Shah ki ti pe reponn a enn kestion siplemanter lider lopozision. So there has never in the history been such a commitment at the highest level of governance to combat gender-based violence. Domestic violence is not a new feature. It is not a new societal scourge. It has existed. And I would like to make an appeal to the Leader of Opposition to try not to mystify the entire problem, shrouding it. The police will confirm we have seen perpetrators being lawyers, doctors, journalists. And the results of our measures being taken, the steps being taken by this government, ki depi 2005 ziska 2014 pa ti ena violans domestik? Where was the commitment then? Where was the commitment by previous government to combat this scourge? And the setting up of the high-level committee chaired by the Prime Minister himself is testimony enough to demonstrate that this problem is being tackled from the root. Minis Koonjoo-Shah finn presize ki New Domestic Abuse Bill li ankour preparasion pou donn enn meyer soutien a bann viktim akoz lanatir bann ka violans finn evolie. Li finn osi dir ki setiem reynion High Level Committee lor violans baze sur le genre pou fer le 23 novam pou etidie mizannev bann rekomandasion stratezi nasional. 120 milion de roupi finn aloue dan le dernie bidze pou peyman enn alokasion de 1000 roupi mansielman a tou bann anplwaye transpor piblik apartir zanvie 2023. 6000 travayer konserne, sa alokasion la pou inkli dan zot saler de baz. Dan enn deklarasion o Parlman, Minis Alan Ganoo dir ki bann aryeraz de zanvie a septam inn deza verse. Li demann a bann operater bis individiel soumet zot demann opre NLTA. Nou ekout enn extre. Alor, ou kapav ekout enn extre Minis Ganoo dan linformasion 7h30. Anou mark enn poz pib. Biro Statistik pou fer enn letid lor bidze menaz dan Repiblik Moris an 2023. So bi prinsipal, se pou kolekte linformasion lor bann menaz pou met bann panie konsomater azour. Sa panie la, li enn zouti de baz pou kalkil lindis de pri konsomasion, CPI, ek to linflasion. Dan panie konsomater, ena bann prodwi ek servis kouma alimantasion, abiyman ek sosir, lozman ek lenerzi, sante, transpor, kominikasion ek ledikasion. Li inportan ki tou bann menaz ki finn swazir zot partisipe. Bann ransegnman ki ou pou done pou res konfidansiel. Pa bliye, depar lalwa, nou bizin partisipe. Anou partisip dan letid lor bidze menaz 2023. Manz enn bon gato fe mezon, se enn vre plezir. Me se osi letan ki pran pou bien prepar li. Sakenn ena so bon labitid ki zame sanze. Mo mama so lame ek so bann ti sekre. Tousala konte. Me bon ingredian sanz tou. Avek Farmland, nou gato fe mezon vinn touzour pli fondan. E mo gagn touzour plis pou partaze. Pou fer fierte nou bann gato fe mezon, Farmland, the smart choice. Lexamen Primary School Achievement Certificate fini azordi pou bann 12129 zelev. Azordi ti ena lexamen matematik. Enn lekip MBC ti lekol primer Pandit Kashinath Kistoo Aryan Vedic dan Vacoas. Anou al reviv sa ansam. Lazwa ek bann sourir ki temwagn enn soulazman. Zot dezorme libere depi stres de bann lexame. Enn efori zeneral ki finn pran plas opre de sa bann 160 zelev de lekol primer Aryan Vedic dan Vacoas azordi, markan lafin de bann lexame PSAC. Le papier était facile. Mes parents m'ont bien aidé. On va partir en Inde. Li ti fasil, bann mo ki nou travay dan klas ti pli difisil ki sa. Bann la inn bien fer mwa revize, akoz zot, mo'nn trouv sa bien fasil. Zot inn bien ankouraz mwa. Prezans konstant ek soutien inkondisionel de bann paran, zot finn bann eleman kle pou kree enn lanvironnman propis a la preparasion de zot bann zanfan pou sa bann lexame la. Gramatin tanto, koumadir, inn ar limem, nou'nn donn li bien letan, nou'nn bien siport li. Me nou espere, koumadir, nou gagn bon rezilta. La, nou pou relaxe inpe. On a sacrifié beaucoup de notre temps à aider Sonakshi à affronter ses examens, mais elle aussi, elle a été très patiente, elle a été très attentive, elle a donné de son mieux. 80 de sa bann 160 zelev ki finn pran par a sa bann lexame la, zot sorti depi dan grad 5. Maths azordi, li ti fasil, franse ti enn tipe fasil. Sinon, angle e sians, istwar, zeo, sete fasil. Mama inn fer boukou revizion sir sians, istwar, zeo. Angle, franse, mo'nn fer pratik, e sa papa inn ed mwa pou matematik. C'est facile. J'ai pu travailler. Plus facile, c'était histoire géo sciences. Et plus difficile, peut-être français, un peu, à cause des vocabulaires. Et maintenant, c'est terminé, le dernier jour. Nou atann ki gagn bon rezilta. Lanons de bann rezilta previ pou desam, an atandan, sertin pe profit deza de zot bann vakans ki bien merite. Ou finn sirman remark sa fenomenn la, lamer sanz kouler, li vinn roz. Kan sa arive, se enn bon sign, bann koray an mod reprodiksion, e sa, ou finn trouv sa dan plizier kwin Moris, se enn bon sign pou lekosistem. Apartir zordi, CWA pe koumans bann travo lor korni Sainte-Croix pou ranplas bann vie tiyo plis ki 50 an. Anviron 2300 menaz pou benefisie de sa inisiativ gouvernman la ki viz a amelior distribision delo dan larezion. Yer apremidi, minis Joe Lesjongard ti an konpagni bann eli de larezion ek bann responsab CWA pou zwenn bann abitan pou donn zot detay lor sa proze la. Minis Deta Dezafer Exteryer e Dezafer Parlimanter de Lind, Vellamaveli Muraleedharan, li pou an vizit ofisiel a Moris apartir demin ek zedi le 2 novam pou partisip a selebrasion 189em aniverser larive bann travayer angaze dan Moris. Pandan so vizit, li pou prosed a linogirasion plizier proze konzwin Moris ek Lind. Dan enn kominike, Haute Commission Indien soulign ki Moris li enn vwazin maritim kle de Lind o sein l'IOR, Indian Ocean Region, ki okip enn plas spesial dan vizion Sagar di Premie Minis indien. Enn vizit ki vinn konsolid bann relasion privilezie ant Moris ek Lagrand Peninsil. Sa fer 40 an ki Lazourne Internasional Lalang ek Lakiltir Kreol li selebre. Azordi, Lakademi Kreol Repiblik Moris, Liniversite de Moris ek Mauritius Institute of Education ek Creole Speaking Union finn organiz enn lazourne spesial avek tem Literatir Kreol, nouvo lavwa, nouvo tex, nouvo stil. Sa fer 40 an depi ki nou selebre Lazourne Internasional Lalang ek Lakiltir Kreol. Dan sa kontex la, finn ena enn latab ronn avek bann zenn oter morisien. Bann oter ki finn evok zot parkour, me avan tou zot intere pou lalang kreol morisien. Tem ki par deryer sa liv la, se rezilians. E, kouma dir, se sa rezilians ki nou dekouver atraver nou langaz la, ki si nou pe kapav exprim nou soufrans, nou bann lemosion, dan nou langaz maternel, nou bizin osi kapav trouv bom la, nou bizin osi kapav trouv sa rekonfor la. Mo'nn sorti enn deziem roman ki apel Bouke Fler Kann. Bouke Fler Kann parski ena enn sante Jean-Marie Barré ki mo extra kontan, ki apel Mari Salangann. E ladan li dir, so refrin se, "Mo bouke fler kann, ti va atann, Mari Salangann, mo lamour va rann." Mo extra kontan sa. Literatir kreol, so plas dan Larepiblik Moris, so lavenir, so bann perspektiv, avek lintrodiksion kreol morisien lane prosenn dan Higher School Certificate, se otour sa refleksion la ki tou bann invite finn reyinir dan MIE avek tem Literatir kreol, nouvo lavwa, nouvo tex, nouvo stil. Mo panse ki se devwar, zisteman, dan sa faz pe lie latradision, modernite, literatir oral, literatir ekri, teknisien, tou leres ki sa bann zenerasion la zwenn zordi. Se lapremier fwa ki kreol morisien li pe propoze a bann lexame School Certificate, bann lexame kreol morisien ki finn plase lor responsabilite National Education Board. So prezidan, Profeser Vassen Naik, finn exprim tou so fierte. Pou li, sa montre levolision nou lalang maternel. Si zordi nou la, se parski inn gagn enn sinerzi ant diferan bann institision. Ki bann dimoun, e mo krwar dan dimoun, ki bann dimoun de diferan orizon, inn met latet ansam, inn resi tom dakor par rapor a enn grafi, par rapor a la standardizasion. E ki zordi, hein, MIE, MES, Liniversite de Moris sirtou, hein, nou'nn resi fer. Bann lezot intervenan, parmi direkter MIE, Profeser Hemant Bissoondoyal, ek sekreter Lakademi Kreol Repiblik Moris, Soubiraj Parmessa, finn retras levolision lalang kreol ek finn rapel linportans ankadre bann ekrivin morisien. Pandan sa levennman la finn osi ena devwalman nouvo logo AKRM, finn osi ena enn expozision lor levolision lang kreol morisien. La Réunion, kat dimoun, de zom ek de madam, inn trouv lamor kan enn elikopter kot zot ete finn kraze koz aksidan pa ankor kone. Sa elikopter la finn perkit enn parwa ki finn tonbe. Ek spor, an foutbol, ou finn swiv li an direk yer lor MBC 11, MBC HD, Lionel Messi finn gagn so witiem Ballon d'Or France Football 2023. Sitiasion zeneral, nou pe koz meteo, mi kouver dan lapremidi avek kelke zavers lor plato santral. Tanperatir maksimal li pou varye ant 25 e 27 degre Celsius lor plato santral e ant 29 a 32 degre Celsius. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag 2 met. Mare ot demin 2h46, 13h58, ek mare bas 20h18 ek demin 8h21. Soley li pou al kouse, soley li pou leve plito 5h27. Mersi ou finn swiv nou linformasion. Nou retrouv ou apre. Bonn sware.